Laithanai 24 June salmari o hasteni montri okra bai malaimani bemar manjak Manusri Chaudhary ni buma bupha. Abono twiwino naikoljak tongo tabuk. Kokti salo koktwma thumnai rok bai kok sanani thangwi o kokno sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Aro o sathai kwlaibo spinal muscular atrophy bemar manjakmani bisini umorni Manusri Chaudhary. A bemar hamnani bagwi nango 18 crore rangmari kongsa injection. Phiyaba a rangmari rok belai kheno kwbang, boroni manai aswk kwbangma rangmari. Abono twiwi wanlaijak nokni borok rok. A patimung rok social media o awaimung wngkha hwnkheno hasteni joto lukurok je mansak chubachu khlaikha. Aboni bagwino laithanai 24 June salmari o hasteni montri okra bai malaimani Manusri Chaudhary ni buma bupha. Aboni yagulono a bemarno twiwi tamo tamo khlaiwi man saktharwi naikolwi tongo hwnwi sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. আমার যে মুখ্যমন্ত্রী সমাবেশ হয়েছিল, সেখানেও এসে আমার সাথে দেখা করেছে। তা আমরা দেখছি এটাকে কিভাবে সলভ করা যায়, কিভাবে তাকে সাহায্য করা যায়। স্যার, আরেকটা যে বর্ডার লাইনে border police station কালকে আমি এই বিষয়ে বলেছি। Rajakhor Agulini simi Narayan ni kokthum, Chini Khorang.